Оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору иитии, үөрэтии эйгэтигэр биһиги Павловтар сыдьааннара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турарыттан биһиги астынабыт, үөрэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр эдьиийдэрбит Евдокия Анатольевна, Акулина Семеновна, Нина Семеновна. Эһиги бу Хатыҥчаана уһуйааныгар үлэлии сылдьыбыт кэмнэргититтэн кыратык кэпсиэххит дуо? Оттон мин тус бэйэм 2010 сыллаахха манна бу Хатыҥчаана уһуйааныгар Акулина Семеновна эдьиийим ыҥырыытынан Ромашка Граф биэрэгин детсадыгар иитээччинэн үлэлии сылдьаммын үлэлии кэлбитим. Онтон үлэбин аҕа иитээччи быһыытынан саҕалаабытым бу детсадка. Онтон таһаарыылаахтык уонна олус үчүгэйдик үлэлээбитим дии саныыбын. 5 сыл устатыттан олус иллээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээбиппит. Мин бу Хатыҥчаана детсадка 1995 сылтан үлэбин саҕалаабытым. Бастаан иитээччинэн үлэлээбитим. Бу туохпут зданиебыт эргэ этэ. Урукку былыргы кулуупка үлэлиир этибит. Тымныы да буолар этэ. Оҕолорбут ол да буоллар үчүгэйдик сылдьыбыттара. Онтон 1912 сыллаах, 10 сыллаахха сэбиэдиссэй буолбутум Бахытымчаана детсадка. Онтон 12 сыллаахха бу саҥа здание пристроить здание туттарбыппыт. Инньэ гынан бу билигин үчүгэй баайдык саҥа зданияҕа үлэлии олороллор. Билигин мин бочуоттаах сынньалаҥҥа олоробун. Ол да буоллар бу детсадпын кытта быстыспат сибээстээхпин. Онтон мин бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, барыта мин 4 сыл педстажтаахпын, онтон 11 сылын бу Хатыҥчаана детсадка үлэлээммин, онно бэйэм кылааспын киллэрбиппиттэн сүрдээҕин астынабын. Онтон бу үлэлээбит кэмнэрбэр кыра саастаах оҕолору бастаан детсадка уһуйааҥҥа кэлэллэригэр сылдьар детсадка үөрэхтэрин кытыттааччыларын барыыга улахан болҕомтобун уурар этим. Орто саастаах оҕолорго тылы сайыннарыыга уонна ити группа оҕолоругар тыллартан оскуолаҕа бэлэмнээһиҥҥэ ити курдук хайысхаларынан сүрдээх син үлэлээн кэлбиппит. Уоннаттан бу детсад детсадпар билиҥҥээҥи ыллы сибээспин эмиэ быспаппын, туох наада буолар, ыҥырдахтарына курдук кэлэн ыалдьыттыыбыт, сүбэ буолабыт, бочуоттаах ыалдьыттыыбытын эмиэ күлүйдэ илдьэ астынабыт.